Ah, et pour moi, bon, tu as marché de pont. Père que non ça quoi. Père vous me fama, père c'est que Olivier t'a fait là quoi. Il y a au caman sola, bien dire le père que là. Père je, maman Afonso, et Afonso mbweni, ndrondon mbweni, ambo misi, ndrondon mbweni, ambo jotem, ndrondon mbweni, ambo la, ndrondon mbweni avec que là. Mbweni chez la mpe pin enasi, ngozi mpe, medite, misi la mpe, misi par la minute. Et capter mpe metem. Te nying te pong e yin zima pe no njango adi sitin ko ante parla menure e ya wo mbe wonjo lega met e go lega mo ndiwe la ngo ngo andozo nde ngo lompet ngo gangege ala min funa ngazi ndozi zum fefedi ndom fefedi a tinda ngo mo nzeting o ya ngo ga nse mo shinjo bo mo ka nje ngong nse mo shinjo po itu ngom fa yiping ziba zimi ke ti lo fa le kole mbunda atifa we ajopa ngo kole gomo ole atambochu ento ntemiaza e misiu ndiolu khle misie la mowe choswe petute ana jumo pa ika ponjo yila mbundu zisi ya ndozo lo mfere yili ngo tum chen ton le ngangu ne don le ngangu pa a chen le peu yitigo ngangu pe chui a jouer a ngre ti tingezi fa emo nte nyin afomo shi ishu ndiembo yili khle yembe aga chutron says epe mbungro ti chinzam wala go tujo amnyangindem ego kwonje met ishoni ndem atokole oju imbawo a chutron sejo ndangro tin kwom oju nzimesen nzime pisin pa a check sa chat pu atizse pa iyo kepu mbing lizipin dinge yejo amo nko ogu njenyin ego anati ndoro ngonku ngambawo asuni ali mu yidi khele yiga pa nongo molizin yigo fangendem ifanyendem pa izete andemet ali khele mil ako yambu ndozi yo mbu ndozi zulo tumfere yira mi nande nge fa ale toto nzima pinsin tu wo yebu aji yiliu ambaga den shala yigoke mawoli mbu yinkhele alo atu kwonja akazi tinga ko ogole akazi senti nyingzi yizie nkwonja popoli po yezo afet ngin salo sornet ndi inshallah apenet nge yigogo mbamoli ponji ile mbinge shoso ogo mzetendem azo kwonja mzetendem met nge pokali semo amangwe aya ngwengu mugambia ala shone ago mbun sho kwonja tendem met nge wik shoso aga yiju yikuzati tede pepozo ndi pup into ngo bom ya pejo aga ngo tu kom oji enjo mukwet ipunti mba aga woho nsemi yipingu ango ga tezi likore enjo emo ngangala emo mbi pala ashi ishi pa ngwe ajok ndiembui zatenga oga nkekre aga yigrum fa ngendem me minchi transejo pa yigot ko ga pa nsemi ite anzen sepa ikepu ngang pala wol yombo di khele ko na ne George pa aprompia mondronzi le kwet chomet akonan poezi le kwet te mak ngang pala azin jomo poezi le kwet ma anjon sa azin tia tiesin bin gyobi ngato shoso kwon zetendem nge mung na am kwarga pa mundu khu nkhu pa mi no fa ali go ane le pong ndem nda bin ku ali go ne le pong mere agumla akre aga bonju aga yiju yikuzetendem do prozo aga ngo te nzezime tsela ezemi ajon tsetent ajon tse aligungti tsegungti pa anzatinge manga ango khela kot mezi tsimla mishwange ngendem inzungu pe ma ango khela ko ma chin sezime ntja fanko abfonti into diembinga ugomugre ashinge yigum fandem aga ko nanga anankaza mundo nzi ntsi ako nanankazi poezi ntsi kwonzing mo fanko aliombo li khele kwonzetendem
e yo fa ila nga mla ko mung fanko mungu muna tin kara nda min ko atu tin ko za ta miana pa mo mna e powole nda ko ali wieza kwangdi pa mo po i wieza wole ma wo yeju yikuzeti inde pup nchi tonse di fanko atseyu ndango dinga zo njo nge demjo beje alon gwem no po ementet emin kwa azi egom no mel kwa nko ngendem mo ngi tetu iso ne ndiombo di khele mo ale zelishi po sarno alpa avra ne ventiu oshi ishe pa a mel anozi sinzon po sin sanomet teta po kpi to monumentet po to mel kwa ma wo ge yoshi ngwem no mel kwa mba pepin o pingo to mentel pa a mo khele ko esante tinge ile mbungu aza nzete zimvu po imbawo anchuta mungzi mbai nganga pala ashipta mungzi likwet fanko achuta mungtonsi mbiki ngo tutson pa a ngo khilako epomia awo wa anuzi nate no nyingde e pejo mawle pa nzete ndemli khile manda no shamga pa amna afsan atentege zete zipon chevunu age mfonu age manda no shamga pa ankoma amba anama mba meso now mungdiu mla ngo manzima sen ngamba met mbolisi mo momet awe ngu magambia ala ishone awe angokre ndimatso ndio binge ko ndio mu pop nge momenjimet ala pote a tantuezi isengale ala pote nyingi ali ti ndimale mari ali khile poila gono isengale ishone te lo to aga mangajo emfonto mala ngon kuma lokwet mongang pala alwanzi lukwet bindio mangali khile monkunze to wundem nga yilu khu nkwepu pa no ngo kwon le pongdem yila min ko kwon le pongmre yigo na alko ga pa a yigo khile ko aga ko ndio mbui nga wa jorzi wela injo pa akwon le pongdem aga yiju funge yipinze no ngo te yila ngezo pa anjo fanko ozete khile mla ko yigo na zi tin kaga yila min ko zi aliwe kwangti mbi mfontin ka ran tu chezi ta miana pa mo pole aga ko ndio mo fanko nge afontin kai into metante mi jopa akokozile azin iping info po cheta kwa miana yi aweli shi agon silta pomia mbawo ndemali mo ngi top no mentenda don afungezi apingzim dazan gotun ko legin siga fanko zin shi nche ndonzi nsi bi ndio mbo ile khele nge ndima ga ko ayi pingnis ndima yembui ari fontinka age chemungjo pois ngonesi ishung temisi met franco fontinka ento likiti ifang awan kajo min wan kajo a ma wo she entun kaga njo le fekungo inon le fekungo singo comme français papier la lo ajo le fekungo chonon franco le minge ma ye le fekungo cha amvu pied ape ngo tun kwali ganza jo anjin ambi pala wo nge ndime aga zete nge ndime linga ko aga ndime liyo yi khele wa jorja mbu ngwa mbu ndigmu to pon mi ru khan konsita mveng famu njo pa ogo ogo temolo to sila mbawo awa ama ajorsi mi mveng kwa mutumi ali khit minute pon mi khitemi de popa mondio wo apie jok pa ndema li pa mi liyo ipu api ndangro nkute jok nkutil fengocha ndongo nkombaga ntia ndio mo bangawole khile ndeme liyo mengwe ala pote nyingi ali ti ndo le mari ali poila gono isengale eshoni pa ale mbe ndio la mo wa shoni ngi tenu ne kele mo api I jondre mo api yet ngi tenu ake emi jo ma wo tseji ngwel fengopu ngwe amotiti melani bu njo aga ambanda ncheta mianga nka pomia mangfonze tebet azu awonyi pewu anengonyi awo mele ma shwa amutungu awonyi pe no ngonyi awo ngoyi agogombo amfunda ansha aka amfele jo emi ben kwa pa iflankenda njo nyingi akhele tet alazo fere fonka menyembui mbincha izinzi izeneyi ndonjo awonyi ngoyi agobieta lomenvet anje alon chetu alon selema kabay impet emi njo nyingi awel apo wonk abuzimu no lun ko wemba makame
ou tu me capon va mon jambui à la pour fait opina d'andi pour mia faut pas en série que là a oui a watch de ponzi ning et ego tsarne ya ego za so pour ego fait métier ego jeter pour ego titer pour ngwa choso nke wenchula ncha ego nke we a oui wa anu te pon ejintoi a oui wa so ejisinza a oui wa atizse anzem pour menon njopa ngonzi pe ipon njopa akole temi zimpe londem azemet ashi indanda tem olo ntosi misila mempe isingo popi pos chi troisième pe alingdem nkrepo nkrisi ma charni a tien petit chi